dweud wrthych bod y sawl sy'n gwrando ar fy ngair i, ac yn credu yn yr hwn am hanfonodd i, yn meddu ar fywyd tragwyddol. Ioan 5, adnod 24. Wir yn wir, rwy'n dweud wrthych fod y sawl sy'n gwrando ar fy ngair i, ac yn credu hwn am fofonodd i yn meddu ar fywyd tragwyddol. Ioan 5, adnod 24. Y wir! Y wir! Dwi'n gweud wrtho fod y sawl sy'n gwrando ar fy air i ac yn yn credu'r hwn am hanfonodd i ymeddu ar fywyd. Tragwyddol! Ioan 5 adnod 24. Yn wir yn wir, rwy'n dweud wrthych bod y sawl sy'n gwrando ar fy ngair i ac yn credu hwn am hanfonodd i yn meddu ar fywyd tragwyddol, Ioan 5 adnod 24.